اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور. على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, ишарты жамаат ва дин къардашлар, сизин къутлама сюемен шулай уллу гюн булан, шулай берекетли илму мажлис булан. Аллагьу Таала бизин шулай илму мажлислерден, алимлерден айырмасын, я Аллагь. Аллагьу Таала булай мажлислени бизге дагъы да кёп этсин, я Аллагь. Къардашларым, бугюн мен сёйлеме сюе эдим илмуну сыйлылыгъыны гьакъында. Илму булан машгъул болуп, мутааллим саялы илмуну гьакъындан сёйлеме сюе эдим, илмуну сыйлылыгъыны гьакъындан. Дин къардашларыбыз, шу илму деген сыйлы затдан, алим болмакъ деген сыйлы затдан ахыргъы вакътиде хантав болагъан саялы, къардашлар. Алим болмакъ бек сыйлы затдыр. Алим адамны къалгъан адамланы арасында сиз гёрюп де турагъан кюйде абуру да кёп бола, сыйы да кёп бола. О янгыз алимлер сёйлейген саялы тюгюл. Муна алимлер, илму охуйгъанлар, муна оьзлени сыйлы эте, илму охугъанлар сыйлы деп айтагъан саялы тюгюл. Илму охугъанланы, илмусу бар адамланы къудратланы, рагьматланы есиси болгъан Аллагь сыйлы этеген саялыгъа. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Къардашлар, Аллагьу Таала шу гьакъда Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. Гьей Мугьаммад пайхаммар, сен айт, дей, илмусу барлар да, илмусу ёкълар да бир болуп болармы? Деп. Озокъда, болмай, къардашлар. Динден англаву барлар да, динден англаву ёкълар да бир болуп болмай, къардашлар. Гьали биревню эсине гелсе, вагь, бу адам илму охугъан деп, менден не сыйлылыгъы бар, мени боюм да бар, арив бетим де бар, шонуки йимик къолум да бар, шонуки йимик аякъларым да бар деп эсине геле бир адамланы. Илмусу болуп къалгъаны учун неге, не сыйлылыгъы бола муну менден деп. Шолай сорайгъан адамлагъа жавап йимик гелтире Аллагьу Таала Къуран каламында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم. Аллагьдан тийишли кюйде, герекли кюйде къоркъадыр алимлер деп. Бир адам адамдан арувлукъ булан сыйлы болмай, къардашлар. Байлыкъ булан сыйлы болмай. Адам илму булан сыйлы бола. Шо илмудур лап да аслу муратгъа етишдиреген бизин. Бизин аслу мурадыбыз не затдыр? Аллагьдан къоркъмакъ. Такъва деген зат. Аллагьдан къоркъмакъ болмаса, халкъны арасында, Аллагьны алдында сыйлы болуп болмай адам. Шо Аллагьдан тийишли кюйде къоркъма уьйретедир бизин илму. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламадан бугюн болгъунча шулай уллу алимлерден таба гелген бизин уллу шу илмудур шоланы сыйлы этеген, къардашлар. Биз гьалиги заман кёп хантав болуп тура бусакъ да, шо илмуну унутма ярамай, къардашлар. Гьар бир ожакъда сама бир алим болма герек. Гьар ким адам оьзюгер яхшылыкъ сюе буса, илмуну уьйренме герек. Я башгъа тюгюл, дин къардашлар да, къызардашлар да. Адам оьзюгер яхшылыкъ сюе буса, шо адам илму уьйренме герек. Гьар гюн бир масъаланы тутуп, илму охума герек. Илму охуйгъан ерлерибиз де кёп бизин. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين ويلهمه رشده». Аллагьу Таала бир адамгъа яхшылыкъ сюйсе, шо адамгъа илмудан англав берер дей. Шо адамны илмудан англавлу этер дей, оьзюню тюз ёлун да гёрсетер дей оьзюгер. Къардашлар, шо кюйде биз оьзюбюзге яхшылыкъ сюе бусакъ, оьзюбюзню авлетибизге яхшылыкъ сюе бусакъ, шо илмудан хантав болма ярамайбыз. Бизин яшларыбызгъа яхшылыкъны биз мал берип этип болмайбыз, къардашлар. Бизин яшларыбызгъа биз дюньяны матайы булан яхшылыкъ этип болмайбыз, яшланы бузсакъ тюгюл. Алдынгылар айтгъан кюйде, алдагъы алимлер сёйлеген кюйде, яшгъа тарбия бермек учун алып барып мадрасагъа да салып, яшны охутуп, илму берип, шону булан халкъны арасында сыйлы этме герек. Илму къул адамны оьзден эте, къардашлар. Эсгик адамны сыйлы эте. Ярлы адамны бай эте, къардашлар. Дюньяда да, ахыратда да талайлы эте. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гьадисинде айта: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». Илмуну охумакъ, илму талап этмек гьар бусурман адамны да, гьар бусурман къатынгишини де борчудур деп. Фаризат дей шогъар шо. Гьалиги заманда адамлар оьзлени уьстюндеги борчларын билмейген саялыгъа, оьзлени уьстюне Аллагь борч этген затны, Аллагь сюннет этген затны билмейген саялыгъа кёп фитналар, кёп яманлыкълар яйылып бара, къардашлар. Адамлар тийишсиз ерден, тийишли, оьзю гече-гюн уьстюнде туруп, илму охугъан адамлардан илму алма айланмай, къайдагъы бир-эки орусча, арапча эки сёзню бир-бирине къошуп сёйлеп болмайгъан адамлардан илму да алып, билемен деп сёйлей. Сени алиминг айтгъан шо гьадис тюзмю экен? Шо сени алиминг гелтирген, шо къади гелтирген гьадис заифму экен? Шо сагьигьму экен деп сёйлейген болуп къалгъан, къардашлар. Шу уллу алимлер айтагъан гьадислерде, къардашлар, шу уллу алимлер айтагъан аятларда, гелтиреген гьикаятларда бары да сагьигьлердир, къардашлар. Заиф затны алимлер гелтирмежек сизге. Уьстюнде туруп илмуну охугъан адам заиф затны гелтирмежек. О саялы биринчи ерде яшлагъа илму берме герек, къардашларым. Илмудан хантав болма ярамай, къардашларым. Илму болмаса, балагьлар да таймай, яманлыкълар да таймай, къардашлар. Ожакъда берекет де болмай. Гьалиги заманда башгъа ерлерде де айтаман, шунда да айтаман, къардашларым. Гьалиги заманда бизин халкъгъа, айрокъда къумукъ халкъгъа къарагъанда, урушдуруп къарагъанда, 100 адамгъа бир алим де гелмей, къардашлар. 100 алимге бир адам, бир алим адам гелмей. Бир юртну ичинде 5-6 минг адам яшай буса, санап къарайыкъ, нече алим бар юртну ичинде? Илмудан хантавбуз, къардашлар. Алдынгъы, бизден алда гетгенлер илмудан шо гьалда хантав болмагъан. О саялы, къардашларым, йиберигиз яшларыгъызны мадрасагъа. Дин къардашларым да, дин къызардашларым да. Гьар юртда да бар мадрасалар. Терен илму охума сюегенлеге бизин Буйнакскиде гьали болгъунча да 3 минглеге ювукъ адамны охутгъан исламский университетибиз бар. Йиберигиз, къардашлар, охума яшларыгъызны. Шондан хантав болмагъыз. Айрокъда шо масъалада кёп уллу ишни этип бола дин къызардашлар. Дин къызардашлар. Йиберигиз яшларыгъызны охумагъа. Яшлар илму охумаса, ахырда гьар кимни оьзюню ожагъына, башына уллу балагьлар гелтире шо адам. Къолуна оружие де алып, дав этме башлайгъанлар бар. Биз тюз ёлдабыз, дав этме герек деп. Шо балагьлардан биз оьзюбюз оьзюбюзню сакъламасакъ, бизге бирев де къарамажакъ о заман. Гьар ким оьзюню ожагъын сакълама герек. Пайхаммарыбызны гьадиси бар, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «اطلبوا العلم ولو بالصين». Илмуну Китайгъа барып охума герек буса да охугъуз дей. Гьалиги заманда, къардашларым, бизге Китайгъа барма тарыкъ тюгюл илму охумакъ учун. Гьавайын, аш да берип, турма ер де берип, охутма да охутагъан кюйде, герти кюйде охутагъан ерлер болгъан сонг, къардашларым, хантав болма ярамас. Шонда гьали охувну битеген заманы, гьар ким школаларда битип, къайда салайым яшымны деп ойлашагъан вакътиси гелип тура, къардашлар. Биринчи мадрасагъа йиберигиз, шондан сонг йиберерсиз башгъа ерлеге охумагъа. Шо заман сизин яшыгъызны парахат кюйде дюнья ёлуна йиберип боласыз. Шо адам, Аллагь буюрса, адашмажакъ. Биринчи илму берме герек, къардашларым. Биринчи илму берип, ахырда дюньясын берерсиз. Аллагьу Таала барыбызгъа да бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагь бизин илмудан, алимлерден айырмасын, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи.